Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Karbi khei apharman kachesong kangtang kring khei anokbe Angtong Ingti Kathar ta inutlo. Kedamtang arni Jakhong niphai 1 arni aron re pen kenep kangnang ponchek pen Paisong Kangtui phatek arlo kebeng chok pen ajok Karbi khei longri arat manghuprong asonsi nangmanlo. Bonta pini arni Paipai niphai 12 adap apor Paisong Kangtui pen Karbi akhei anokbe mate APHLC asong along lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar phatek pen jokponlo. Jokdet pen Karbi khei lapen tribal arat atum amek keprang lapen kengkam kachejorthu kepangtang thuji aphan aning amekar dothulo. Puthot pini Angtong Ingti Kathar ahin pen lamthe kejaipon ateng ke ladak tribal area along tribal kalidet atum aphan longle patta kipi, sakori kipi lapen non MAC kilik ahut sitame kengsang aso aphansi ticket kipi, anparta EM arpu kipi, methang an avan ke kengsang aphansi thokdam hu. Pini pen kachesong akengkam ke ansose ase angtong ame ade ajakong thithi burbur sita chesongpon thippo. Lapen phatek pen jokdet pen Angtong Ingti Kathar BJP songdunji pu alam ke kepachethang tap bangso kangthum karne along ongdung armu chetong cherapdunsi jakong kachesong ame pathedun. Kengkam kachejor cheng alam abang ke pini non dak rangke atum chingkilo. Lasi kachejor chengji, lason alam ke kali. Jasemet laso kachesong along. Laso kachesong ke lake, Karbi Anglong atok anu arat ta chinilo. Atok anu ta rat chinilo, rat det ta chinilo. Dak Karbi Anglong laso tribal area along non kacharibom atum, non tribal atum mate tribal kalidet atum aphan, inglong aso kalidet atum aphansi dak abang ke ani piki munak. Lake theklong hur. Theklong hurlo, sakori boreng masai kipi pen kechenglok, longle patta kipi pen chenglok, pining election kethur ahut anta bang aphansi ticket pilang, EM ta pithulang. Hala homosti kep mate longri kep ta jorthulang. Lake kapilo athepi abang ke tribal atum kelong nangji an van abang ke non tribal atum an akasu alongsi thokdam-etlo. Itum an van abang ke angsil. Laso kachesong abang ke chesongbomlo ke. Non abang ke muthe dak neli nangbar pho pen abang ke kachesong abang ke ansose pangtang thupo lapen thithi burbur si chesongpo. Te chunvek nangpo. Chunvek nangpo. Lake ningje thiplo. Kachesong si la-ansi chesongpo, chunvek nangpo, athema akaprek atovar ke nelitum ke theklongledetlo. Lahelo, isu apharman, non ephrang Karbi Anglong, sining pirthe rure tik laso Karbi Anglong kethir longji aphan abang ke klem nangkokpo lake. Non laso a-ove atum klem pachunche pote mo a-ove aphan arvak abang ke arvak damlok abang ke lake chokchelo, halaso apap abang ke itum cho-en nanglo laso a-ove abang ke. Neli lahelo kipuji pu abang ke. Tangte sir, nangli Paisong arlo kedo isek la, isman BJP workers klembangphu atum, Angtong Ingti Kathar ke jer pen nangjoklo, kone BJP dunjuipo pu laso aphuthak nangli nangkachini. Oh, lasi neli pini ta pulo ke. Neli jail arlo kedo isek, neli bang ave aphi pachethang ta pare abang ke lake kaphere atum lake. Kaphere atum lapen kachonghu atum. Abang ave aphi dam kachonghu atumlo ke dei. Non neli bang dolo ke dei. Non neli bang dolo, neli hong nangbar-etlo, non pachethang tha to. Oh, BJP dunjui pu pachethang tha to. Neli pisi klem ma neli. Lasi ajahak atum abang ke kaphere abang ke la phatek along chiklo jon ra chitim beng choklo po lake phere pi pusi matha. Seta neli puji pu abang ke aphrang jongsi neli kaningje kachesong thepho pute non nangjok phi pen thekep ningjepo. Lapen aphrang neli phatek arlo dodi aphrang jongsi neli kachesong ke kengkam kep pulo tangte non phatek pen jokdet aphi ke neli kengkam ingkoilo chesongpo. Lahelo neli. Langhin constituency keparlo Jaipong Sarbura Tokbi arong kacheleng atovar kave mesen adolong kave pensi ningkan ningkan kepapardun nang. Pirthe along monit atum kacheleng atovar kave kemesen adolong kave penta monit atum akeng kedamji aphanta kasiksak donang. Lasonsi Langhin constituency keparlo Sarbura Tokbi arong asan chom kacheleng atovar lapen dolong kave puke lam kimi kalilo. Ha ASDC, Congress lapen non BJP kedobom asorkar sitame haladak arong atum aphan non anta kacheleng atovar lapen dolong kipipedet ke isi manghumeme alam. Pherangke atum penta kahumri dam ahut sitame kacheleng atovar along langroi pangkaipet sita dolong kave pensi cheleng nangbomlang lapen kacheleng atovar kaheno akevak atovar pensi cheleng nangbom pensi Sarbura Tokbi arong asan chom atum cheleng nangbomlang. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. kedo ke dak Langhin constituency dak Jaipong dak Sarbura Tokbi arong si do. Lasi penang o aningkan ho Congress charidet, ho ASDC charidet pen sitame pini arni an sitame dak kacheleng adolong ke pini arni an ta selam pipelang. Non labangso kacheleng pon ke lake ho Sarbura Tokbi arong laso asan chomlo. Tovar sitame mo pen sitame nangtheklonglo, avepin madu asorkar sitame selam pipelang. Non BJP asorkar charibom atum sitame lapuson ke selam pi amo thekpon longle pinlang. Lasi lapu sitame paklang pon ingtung, lapu sitame tovar kehingno saide dak langroi langjeng long saide. Lasi lapuson akesung pensi do nangbomlang, dak chechak nangbomlang. Jo kedam kevang an sitame penang o nelitum nangkehumri sitame penang o kesung theklong ponlo. Jo school osomar kedam kevang atum sitame lapuson akesung si doponlo, lapuson si cheleng ponbomlo. Lasi ponsi. Borjan lakha 21 keparlo Amlokhi LP School Lumbajong along classroom kave ajok kesung. Lakha 21 keparlo Amlokhi LP School along isi pen hatrok an kecharli a-osomar do, kadokave kacharli a-osomar bang throk nerkep an do sitame class kedo sungpik an ahem bihek amat lapen aban a-school ahem do sitame angsong anta rak-etlo amat do athai avedetlo pusi lothan bang Omphu Terangpi pen pherangke athengno nangchethandun. Lapen Omphu Terangpi alangli labangso school along lo kethandun ke 1987 pen anlo kethandun puta nangchethandun. Lapen lothan bang pen batai batai lo kachoningridun sitame pini arni anta hem mesen nangpipe lapen laban nangselam pipe. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Education EM Richard Tokbi aphan choningrilo, prapjin pen nangkerapji aphan lapen osomar aphan an kepachoji aphan an kitun kedang adim ta ave, lasi lahai ta nangrap vektha lapen nanghumri ik vektha puta choningri ponpe dolo. Lapen headmaster Omphu Terangpi pen Amlokhi arat aphan ta choningri pedopon, athe adap class dolongle rek titi, lasi class ahem arlo kepaletera lapen inghap le ingkir-et sita chek-et titi, lasi majok le klem ta non pen ke keklemkledetji aphansi pachini ponlo. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Oh, ton pini nangli Karbi Anglong Press pen kevang dak Amlokhi LP School lo, school amen ke. Lasi nangliphan labangso school alam nangkarju pen neli nangliphan kecheng first choro kardom nangpajir iklo. Lasi school amen ke Amlokhi LP School pu iklo. Tangte ladak nanglitum a-school along kopipilo nangtum labangso akesung nei nei ke nangtum ladak labangso aputhak nangthan thekji ma? Nelitum la Amlokhi LP School along akesung ik abang ke lapu henlo. Nombor isi ke osomar atum aphan MDM pachu nangkok, anke la kitchen avedet, kitun kedang adim ave, nelitum non ta bahera si tunpo. Anke kepachu ke la school baranda alongsi pachu nangkok titilo. Anke jongsi arve ar-e dokok pulote anke bahera ke tunno dangno, kambokpo. Anke arve kejang ahutlo pulote an kepachu ta nelitum ington nangkok titi ajalo. Kesung abang ke. Ante la class kedo aputhak ke nangtum kopine kasiksak do ma? Oh, classroom aputhak ta lapu iklo, nelitum non ko sreni ta pado nai pu masi ko sreni ta pado ikkoklo. Anke class throk si dokoklo. Ko sreni, class 1, class 2, class 3, class 4, class 5. Anke la class 5 ta pasta class pen room abang ke duita avelo. Anke duita room pulote ekta room alongsi tinta class dokoklo. Amat akasiksak ke dokoklo. A-student ta nelitum non all total 69 an dokoklo. Anke present ta 40 pen ke apar si kedo. Kaita 60 ba 50 pen apar lapuson aisi. Amat ke duita room vet ke nelitum akasiksak thipiklo. Oh, lo than bang bang ano ne dak ke? Lo than bang bang e non mat ke bang thom do iklo. Oh, dak ahead ke nanglilo dei? Oh, ahead ke nelilo. Te osomar lo tang tuk pulote la lo kethan lo, labangso aputhak lapen apar ta lang kejun pini a-facility lahai government pen nangtum long iklo ma? Lang kejun a-facility abang ta Ajaga si kehoi helone kopilone aphrang pen ta nangpi ke nangpilo sitame kam vangvepin ajalo. Public health pen ta nangpi ta tuk ta alang masi longledetlo. Lapu aring non ta dolang. Lapen ako non election nangle-i dokdok. Lake along tin a-polling center sitame lapuson hubidha pinangji pura lata nangpale-iklo. Nangpale-ik pen non alang ta jun ta junlo. Use no.